Port Resolution long aelan blong Tanauta hemi wan eria we i stap long histri blong Vanuatu. Histri i raetem se hemi ples we Kapten James Cook hemi kam soa long hem long yia 1774. Wetem histri ya, Port Resolution hemi kam wan welnon ples long wol, an speseli aelan blong Tanna, blong oli kam lukim mo harem ol storian hao Kapten Cook hemi kam soa mo hao hemi kam blong nemem aelan ya Tanna. Be wetem situesen we kantri mo wol i stap fesem tede, ol pipol blong Port Resolution oli fesem plante jalenjes. Skuls, churches, mo iven ol turis opereta oli kam blong lukim fidbak we COVID i kosem long olgeta blong oli no moa lukim sapot we i stap kam long vilej blong olgeta. Weri Narawa, wan bisnis ona mo wan lida blong komuniti, hemi storian long yumi long wanem Port Resolution i stap fesem tede. Mi nem blong mi Weri Narawa, olfala blong mi hemi wan jif long eria blong Port Resolution, hemia long is blong Tanna. Ples ya, mi wan smol bisnis ona, espeseli long saed blong turism. Ples we hemi stap long bakgraon blong mi naoia, hemi smol bangalo mi bin stap operetem longtaem i kam. Whereas at the moment, isu blong COVID-19 hemi hapen, kondisen blong bangalo naoia hemi stap olsem we i stap naoia. From nomo se yumi evriwan, olsem we yumi save, yumi evriwan yumi affected by COVID-19, evri samting hemi friz i stap. So that's why sapos yu luk long bakgraon, ol bangalo oli no rili gud i stap. Be hemia nao bifo COVID-19 hemi straek, ples ya hemi wan resources ples blong mifala long Port Resolution we mifala i genem plante inkam long hem, blong benefitem skul, praemari skul blong mifala, blong helpem ol tijas mo ol pikinini. At the same time tu blong helpem ol komuniti blong eria blong Port Resolution. Eria blong Port ya hemi wan historical ples tu, we actually ol abu blong mifala oli bin holem taet jos long saed blong Presbyterian. And then long ples ya nao ol abu oli bin holem taet jos, ale oli yusum ol kastom rod, ol kastom rod blong yumi long Tanna blong stopem ol traebol wo. Afta oli spredemaot gospel i go raon long aelan, mekem se gospel ya nao hemi bringim pis long Tanna, mo i jenisim heathenism i kam Christianity, and then Christianity yumi bildimap ol samting we yumi stap liv long hem tede. Sapos yu lukluk bihaen ya, hemi wan bilding we i bin stap ya, hemi wan jos, hemi wan jos bilding bifo we ol abu wetem ol misinari oli bin bildim. And i gat tu first ordained elders we Presbyterian oli bin ordeinem tufala long ples ya, we hemi Elda Sasairo we hemi abu blong mi, afta narawan hemi Elda Brown, hemi nara abu. We tufala nao tufala oli bin holem taet jos long ples ya bifo oli stat spredemaot Christianity i go raon. Sapos we yu save luk long ples ya, hemi ol faondesen blong jos ya nao. Hemi Presbyterian Church we ol abu wetem ol misinari oli bin bildim. And then oli bin odenem tufala elders ya nao, tufala ordained elders ya nao. Hemia long oli odenem tufala long 1909. Ples ya yu save lukim grev, hemi wan grev blong ol missionaries we oli bin stap long ples ya bifo, since long 1800s i kam antap. Afta oli bin bildim jos ya, oli stap wetem ol abu blong mifala, afta oli stat blong introdiusim Christianity mo prijimaot gospel i go raon. Den waef blong misinari hemi ded, afta oli bin putum hem long ples ya nao. Ples ya daon ya hemi entrans blong bei blong Port Resolution, hemia long is blong aelan blong Tanna. Bei ya hemi wan historikal bei we fulap long ol explorers oli bin stap kam in blong saed blong ol traders, oli bin stap kam in plante long ples ya blong tred wetem ol olfala bifo, we sam long olgeta oli bin stilim olgeta, oli go long Queensland mo ol sam nara places. Long 1774, Captain James Cook hemi bin kam in, and then hemi enterem haba ya nao. Afta hemi nemem haba ya afta long bot blong hem we HMH Resolution, hemi nemem bei ya Port Resolution, olsem we sip blong hem hemi HMH Resolution, hemi nemem bei ya Port Resolution. Long 1774, taem Captain James Cook hemi bin kam in, hemi bin nemem wan ston we sapos yu lukluk gud i stap narasaed long men lan long we, afta long sip blong hem, Captain Cook. So rok ya nao hemi bin orijinal nem we Captain James Cook hemi bin nemem taem hemi stap long Port Resolution. Bei ya hemi bin go as far as 2 kilomita inland. Hemi bin ankarem bot blong hem long ples ya, hemi sel insaed maybe raon abaot 2 kilomita blong ankarem smol dingki blong hem long ol nabangga daon long we, afta hemi go sho. Taem ya nao hemi bin stap askem ol abu long ples ya blong oli talem se wanem, hemi bin pikimap soel, hemi askem se wanem nao nem blong soel, afta oli bin talem se Tanna. That's why nem blong aelan ya, ol abu long ples ya oli bin nemem se aelan blong Tanna hemi Tanna from nomo se nem ya Tanna hemi orijinal lanwis blong mifala long ples ya. Tanna ya hemi actually minim se hemi graon. Hemia nao haba ya hemi stil stap popular since long taem blong ol traders i kam kasem Captain James Cook, i bin kam kasem missionaries, kam kasem tede, hemi wan ples we hemi stil stap kam very popular. From nomo se hemi wan sheltered haba blong yumi long Tanna. Mo at the same time tu hemi wan ples we ol misinari bin bringim in gospel blong yumi kam sho long hem. Sem taem tu hemi klosap long volkeno we bifo long COVID-19 ya fulap long ol clients, especially olgeta long oli stap travel long sip mo ol yachts, oli kam in from se hemi the closest haba we hemi sheltered mo hemi klosap tu long volkeno. So that's why hemi wan very popular haba we hemi very protected mo hemi very convenient long saed blong tourism bifo long COVID-19. Port Resolution hemi wan vilej we John Fru Movement hemi strong long hem. Mekem se ol man long vilej oli mekem living blong olgeta raon mo livim senta o medel i klia blong kastom aktiviti, ol komuniti event i hapen long hem. Mifala i stap long komuniti blong Port Resolution nao, a? Ale, mifala i save luk ol stesen i olsem, i klin olsem. Long stat bifo, long taem blong ol abu bifo, i no gat olsem ya. I no gat stesen i klin olsem ya. tru long waes blong ol pikinini naoia, yu luk ol stesen oli stap klin, stap klin. Fasin long bifo, long taem blong Abu oli karem jos blong John Fru Movement. Oli lif long John Fru Movement. Ale oli karem wok blong olgeta i kam long ples ya, oli klinim vilej ya. Oli klinim vilej ya se pali i stap pleiplei long hem, ol pikinini oli stap plei futbol long hem. Ale long taem blong Krismas, Krismas i stap kam long ples ya. Gogo taem, kasem taem jos i kam, ale i stap mekem ol jos ya. SDA wetem Presbyterian ya, ples ya, wetem Jackson Meake longwe. Jackson Meake wetem Willie Towama, haos blong tufala hemia. Long taem blong waes blong olgeta nao, oli karem waes i kam, ale ol Abu oli putum sam kastom pos blong mifala we oli stap lukaotem komuniti long ples ya. Hemia nao long taem wanwan taem blong taem i kasem taem blong pos, taem i kasem taem blong pos long ples ya, ale pos i singaot long wan dei, singaot ol man oli klinim ples i go raon. Evri ples ya i klin. I klin go raon evriwan, ale long taem blong singaotem pos blong kilim tamtam blong wasem sin. Ale i gat ples blong hem longwe long stamba blong Krismas tri longwe. Ale i kam kasem taem we ol boe oli karem wok, oli stap karem, be long bifo mifala i stap katem gras long naef nomo. Naef nomo yu wok long ples ya, mifala i katem naef, gras, go, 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 i flatem. Flatem bigfala stesen ya. Ale i kam long taem blong ol waes naoia skul i kam, plante ol pikinini oli aot, oli karem waes blong olgeta i kam. Hemia nao oli stap yusum gras kata wetem lonmoa, oli stap klinim ples ya. Stap klinim ples ya nao, yu luk ples i klin, we evri samting i stap kam, i stap foldaon long komuniti blong Port nao. Ol aelan blong yumi oli gat wanwan kastom kalenda we oli stap folem, we hemi tokbaot lelebet blong olgeta long Port Resolusen we i konsenem plante nao long solwota we vilej oli dipen plante long hem. Bifo long ol Abu blong yumi long ples ya, raon long eria blong Port hemi klosap olsem wan smol aelan. Ol Abu long ples ya bifo oli dipen entirely long ol marine resource olsem wan source of protein blong olgeta. Be long taem blong ol Abu, long taem ya i gat, namba blong ol Abu oli smol nomo, oli few. Mekem se ol resources blong olgeta long eria blong Port ya, ol marine resources oli plante. Taem oli pusum han blong karem ol resources blong solwota, yu no save luk mak blong hem, be at this stage of time, ol Abu blong ol, naoia population growth hemi kam antap, ol resources blong mifala long solwota hemi stap godaon. From nomo se population growth hemi stap kam antap, ale ol resources i stap kamdaon, from nomo se i gat plante maot blong fidim, i gat plante han blong karem. Mekem se sam blong mifala i tingting se yumi nid blong yumi stap kontrolem ol resources we i stap long solwota, from nomo se sapos yumi no kontrolem, bambae hemi lus. Mekem mifala i kamap wetem sam conservation area blong mifala, ol marine conservation area blong mifala, we wan we mi bin prisevem long ples ya, ating i klosap 3 yias nao. Hemi wan no take zone, hemi minim se mifala i no go tajem eniting longwe nomo. I gat sam eria we mifala i alao blong karem anda long kalenda blong ol Abu. I gat samtaem we mifala i go karem ol resources blong solwota, ale i gat samtaem we mifala i stopem blong mifala i no go tajem eniting blong solwota blong ol resources oli regenem populesen blong olgeta mo oli kamaot ya bifo mifala go tajem. Be wan eria we mi blokem long bes ya, hemi actually no take zone, mifala no jas go tajem eniting long we. From nomo se bambae hemi act olsem wan banking area from actually mi no pulum fens o net blong blokem ol fis o ol resources long eria ya. Taem se oli kam plentiful, oli save goaot long baondri ya, yu alao blong karem. Alfred Yanyoma hemi talem long yumi hao Port Resolution hemi benefit long ol sapot we ol oganaesesen oli kam help lukaotem mo protektem ol marine resource blong olgeta. Gat wan grup olsem SPREP i bin kam long Tanna blong lukaotem wan resourceful area we yumi save presevem ol resources blong yumi, especially marine resource mo ol coastal area mo ol swamp area. So oli kam blong jusumaot eria blong yumi long South East Tanna long Port Resolution. From oli luk se yes, i gat evri ol impoten ples we i nid blong protektem olsem ol swamp, ol coastal area mo marine. And mifala i bin wok wetem SPREP blong ajivim sam wok olsem blong helpem conservation from yumi putum seven no take zone area. Port Resolution oli benefit plante nao long tourism mo long solwota. Mekem tede oli mas lukluk long ol narafala wei blong sapotem living long haos mo living long vilej.